Venga, tú y H os quedáis. Muy el grupo de H, ¿no? Los demás fiesta. Vámonos, chicos. ¿Qué hacemos? ¿Eso? Hay 5, ¿Nos metemos para allá? está Fernando y hay 5 objetivos. Vale. Sí, sí. Vale. Chamo. Le tiene miedo a andar en mi alejamiento hoy. Por si acaso ando mucho. Yo nosotros quiero todo. Claro, tenemos que limpiar esta zona y luego de aquí a allí sí podemos entrar, hay mucha cobertura. Ahí hay un pasillo entre matas y todo, hay mucha cobertura. Allí es que de allí a la iglesia allí nos ven, no hay donde esconderse. Llegar a las columnas, teniendo cuidado con la abeja y luego a la cueva. La cueva si hay garrafa la he visto yo antes. Bueno, vamos chicos, que sea lo que Dios quiera. Yo creo que lo suyo es franquear. ¡Sapo! Entre las dos columnas, ¿no? Venga. Mira dónde está. No lo ha visto, aquel no lo ha visto, ¿eh? Agacharon, ¿eh? Detrás de las columnas grandes. Y había uno por ahí, hay que controlar que había por ahí. Venga allí, a las 12, a las 12. A las 12 tenemos uno, ¿vale? Vente aquí, ten cuidado que hay uno a las 12 ahí. Escúchame, lo entretiene aquí a ver si lo puedo rodear. ¿Se va para dónde? No, ¿está picado? Esa de puta. Vamos, coño. Ten cuidado que están picando la avispa, ¿eh? No, por el pie de izquierda. Allá hay uno. Vamos, que estaba aquí. Ahí. ¿Lo veo o no? ¿Ves dónde estoy apuntando? Ah. ¡Médico! Me ha dado, tío. El médico que era tú, ¿no? ¡Muerto! No, es él. Mira, está ahí. No pasa nada. Aquí estamos expuestos, ¿eh? Vamos, me están picando. ¿Sí o no? Vámonos para acá, ven. Vale, buena. Muy buena. Vamos a tocar casco, colega. Me han dado un toscasco, ha sido buenísima, tío. Que hace mucho bien. ¿Has visto que me escondí? Justo cuando me metí, que he hecho así, y eso, he escuchado ¡pum! Y por eso me ha asomado, para que supieras que me has dado, ¿eh? Yo creía que todavía. El Raúl estaba allí, ¿no?
¿A dónde? Sí, vamos, vamos. Raúl, Raúl. Raúl arriba, disparando en el centro a las 12. Tú por ahí, yo por aquí. Sí. Cabrón. Me ha costado. Chala. Avanza un poco para arriba. ¿Dónde está la niña? Está aquí. Mira, mira. Me tengo que tirar atrás para matarlo. Pero lo he matado. El de negro de los nuestros. Que dispara a la cueva, no hay uno dentro de la cueva. No salió a salir. Ah, ¿está muerto? Pues entonces, está ya... Dile que entre a la cueva, Vamos a cubrirle. Disparad, cubrirle. Que entren a la cueva, venga. Uno encima de la cueva. Dos encima de la cueva. Tenéis que... El que tiene arriba, dile que avance a la cueva antes de que entren los de arriba. Espérate, Kevin, voy para allá. ¿Avanzamos o qué? Muerto, lo he matado. Lo he matado, están los tres muertos allí. Vamos a avanzar un poquillo. Flanqueamos por la derecha, ¿vale? Ahí hay uno. Uno detrás del árbol. Con la camisa roja. Va a salir por la izquierda.
Asómate, viene ya la acribilla. Hay que ir a la otra opción. Está muerto, está pidiendo médico. Espera que hay un franco ahí en la... Ya. ¡Muerto, médico! Agáchate, vete corriendo. Vete corriendo. De la torre nos tienen enfilado, ¿eh? Hearts made of concrete dreams, but the shadow betrayals, the currency, trust doesn't matter. Each step's a gamble, the stakes go fatter. When survival's the goal, there's no room for chatter. Shadows on the pavement, dancing in the fight. Echoes of the sirens cut through the night. Retribution whispers in the neon light. Sí. Tengo que avanzar mirando a la torre y a esto, ¿eh? Eyes burning with a 1,000-yard stare. Allí tiene uno encima del montón, ¿lo ves? For freedom's a cost that few can bear. Shadows on the pavement, ¿Qué le pasa? dancing in the fight. Jami? Echoes of the sirens cut through the night. Retribution whispers in the neon light. Jami, Forever, but you just might. médico aquí. Ya va, ya va. You can't run forever, but you just might. When they event them, always just score low cost, so dead and I'm having these demons, books are naturally one of these. Every day I'm in these stick, I mean, you know, there's people like froze like they could be. Then the two when the base keep flying on still because the place on figurity. Back up, gang. De aquí se habla así, sin pedir permiso, acentos y risas marcando el ritmo. No es pose ni show, es forma de vivir. México suena cuando empiezo a escribir. Aquí el idioma baila, se tuerce y florece. Una palabra carga historia aunque no se note. Reímos del caos, no por inconsciencia. Es humor afilado pa' aguantar